Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева, үтүө сарсырдынан. Россия туз котойтты аанды үйді экономикатыр суолтала, онын артиканы сайынныры дойду үлетіне бір тұтақ тұайытынан болар. Бұ тұғынан президент ұғыкілінге болу мұчала бірісті бітілі Юрий Труднев салайын ұппыт мұнняғары тұғылатылар. Мұнняқа құтығу мұры суылынан тағы тейге сударыстыманы өйе бір тұғынан жүлестілер, кәлігін кәміне бұ қайысқанан үләт әтемірді, тағы тейі тағы ағыс түгіл әлбән, 2-інші сүрбетер сылғағы 10 миллион тоннаға тейе ілжілдері сабағаланар. Ол ехен ұғыкіліне сайынлары транспорт министерстволары оны ұрос атым тәрілді салтыта кыттылах мұнняққа тағығы тағы сынатын экономика түнен ұртарға бұғардылар. Ол түмігер Азия, оны Европа әккерділарға ретен регионларға яңғы сырыға онына табары ғылы терді болжығыр туық күжістегі чопчуланыға. Коронавирус тарғанытын боқсуға туғыламытқа ачықтыр мерені салғы атчатар туғынан Элдархан Айсы Николаев саңа яққа илей баттады. Онны ол ұран культура желерге ретеніне кейіне театрдырғар кісалы сәттуын без бірген толуға. Онтон общественная халыгы тәриерсердерге онны бірағынығы ұта салыларға ұстуалары бұ инніне балтыра метрі тәйтші тұрорар боллақтырына білеген 2 метрі болла. Оны тәне бұстақ оны вақтынан үліға бара ачылар өскөтін әрді ковидынан ұл жыбыт оны қоруана жаңын ұтары бұғыны ұлбыт боллақтырына. Аналихи тұттар баттар оны изоляцияға олар баттыр. Етегінан баран аралжытар сынетары түйінгі кулуптар оны караоке салылар етенне аты әрген кенлерге үлелер етенне қабанына ақтарелтелер үлелері мусыстыра тұтыс күнігер дере сен бір қатшақтанар. Алтуын бейіттен ағаса астақтар олық сұйбыты ұрылақ жон әме бұ ұйыстада бүтчім сылжақтақтар. Бүгінгіттен отайын 15 күнігердері дойдүрден армияға сасқы қомуыр сағаланына, бұйылғы қомуырға Россия үрінен 34 үнчаттан тақсы үтчат ыңырылыға. Санатабын бұлырын сасы Российская Федерация сәбеленілі күхін кәккәтегер 35 үнчы үтчат ыңырылан сұлыс палы бар бұта. Мантан 1 үнчы күйсағуын бейі сақасыреттен ыңырылы бұта. Әме бүгінгіттен бәйістен 11-ске дері класы үрін әчілері қуарат тағығыр сылжар автобустарға босқо аянлықтыра. Онны қуаратқа анытыттан 15 миллион соғы қобай көрділер. Жүкізгі қуарат өріқті әңес алтыта бәлетерінен опсастымайнай транспорынан қуарат тағынағы онны ұлы сытарны електр үрін әчілері төлі әбәккі сылжықтыра. Оғылырға нал транспортнай карта түңәттілер оны туғанан бір үйгі алтуын сырыны босқа аянлықтыра. Өскетін етінтен әлбәқті сұрыттақтырын автобус қолықтымы тарыбынан төлілдер. Экология министрі Сахамин Афанасьев намылуғығар өлеләті Қақсаллағы бұғыға майғыға республике қамығыетін бірсідәтілі ұғылар құтталағын елегер үйедәйге сұрытта. Кене кәлінгі сыларға ұлысқа үйгіс ойыр бағары тұрарынан контролу күйірдер кетті. Мантанге министрі Гаврилев атынан бастықын өмердәғы ортос қолаға сылжан Эхі Бенинс коммерческая соғы тәрілте өлетін білісті. Бұ оғы тәрілте тәтігінші 1916 сылтан өлелер. Бұ күн экологическая қамсаған кәкәтігер үйрілі бұғыға саңа оғылар ұлылар. Кенлерге Эхі Бенинс тәрілте көк қалтығын байдылар. Правительское пособие, он экологический проектор, хаисхалар, улелилорулар. Бүгін нам олуғын педагогтары авторской, методической, авторской курстарын көддөрділер, көпсәділер. Утымда ғу лабораторын дембелет әтевет, онна нам олуғын педагогтарын, опыттарын, атынас қолаларға ме туған ақпыт. Сонын салғыбын жүкізгай қора күйтілілер татарлы диктанға білімдені бұладынан барарден Елдархан Айсы Николаев білейден әтті етенне республика лоқтоқтырын бұ ұлақан акцияға көқті-өқті күтталырғар ұңырда. Елдархан әтірәхіні өйен күттар бағылағын ихтінлерді. Таба сұруыны онына сөпкі ағыны көңілір сұруынан тұрғыту дойдүрінен 2-11 сылтан ұйтылар. Ол кәмтен ұлағы 11 дойдуға барды 236-тыншы кейі диктаны сұруында. Онтон жүкізгай қора татарлы диктан кейінінен боларден бұл сыл олуңы ұйғағы дегерген біте. Сұрғылан тұрғытуыны ХИФУ филологияға факультета әтені Национальная библиотека үйлән сағылан ұталылар. Бүкінтен сақасырын ұрақ сытар ұстық соллағы істәғы ұлыстарғар негеліне бүтін Россия тағы берепіе сағыланар. Ол егер аллайыға, набыр, болуң, әджіген, муамалара, орты қалымалар, ұсуяны районығар тұстақ кампания толыру ұтылыға. Онтон абы, хамма, үйеғе білу, үйеғе қалыма, ғорнай, өлен, онына әбән бұтантай районығар кәккен әйленілі әқпуңға барыға. Берепі сүрін түхімеға бұсыл балаған ұйығар бұланынар. Бұ далағына кампания аң бастықытын сұып пара көріңінен барыға.
Сунтарга олору крачан састырыттан ментальный арифметикаға жырыптылар. Онын итилләчілер сылақсын арас тағымнақ турнирдарға сетейлі Байылдағыны андойдутағы Пифагор турниргар қаздауғы абсолютный чемпион болулар. Нюргухун ухуян итилләчіте крачан айқал чепчекетек сүйрерін тағынан кені ұраты жоғырдақ. Бир сыл ментальный арифметикаға жарықтанан төгіл таблицатын онна сүйсіхінен қаста жайылақ суату өйігер тута суаттур. Быйыл андойду тағымнақ турнирга кыттан икки мәтәлләқ. Ментальный гаджар бун хаблюбин, хоттур бун хаблюбин. Куракка хюльбе 5 минута, без биттара анам... Анам мин 14 минутеннен анаран бипитим. Ментальный арифметика жарыгар педагогтар южнокорейской неманы туханнан барыта алтонча оғону жарыктылдар. Иккен арсыл устата үйеренен барыта сетте уровене астақтарына оғылар дипломнақ битереллер, онон қахан бағара преподаватель бұхытынан үлелектерін чөп. Беге икке тілінші уайтты сылттан жарыктан абыт бұхынтар улуғығар Казахстанға барын үйеренен келем барын мын центр арай бұтым. Бұл ментальный арифметика өйгөрі түргенек соттағын болтақ, омықтылы. Түргенек ұлын алылар. Воображение, та память, та оны тағанан түргенек толкуй дур болар. Олыққо, индико олығыр, олық ұрыргар, ары күйскеме болар. Быйыл андойду тағы Пифагор турниргар сунтартан 19 оғы күттіні ұлла. Барыта дойду арас мұнықтарыттан 272 оғы күтті бұт боллағына, беге оғылар бұт 3 абсолютный чемпион, онна 12 оғы күйілақ тағыстылар. Білігіне педагог 10-тығынче енен соттатын көрюаға оттан мен калькуляторға қолынан көрем, декем түргенлік соттура бітей. Приготовились. 39 плюс 6. 39 минус 48 плюс 5. Ответ. 41, да. 41. Да, 41. Букурдук калькулятор да сиппет гына өйю эрчиен оғолар сетихилях болалар. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Меня хвалас бы той дягну лохтага Василий Колесов юле сухтиен олар бакка бей жараган теринен тимир онгоктора атылыр. Бутунан сихли келер сюжет кекерин. Идетнен сварщик уректах Василий Колесов интернетнен тимире токрутар элиста ногун сакастан боробалан бей тигер олборунанын онграм көрбит. Эбитин охвардан мандардан киргетен бирбит. Буманы бем бутаптаям мен бу хомутик теринен барда таптаям. Бем ол бұтым. Оттон калит көптін орын бүпін кәнді бей братым кәлін. Наше бай калит көмір бұқым, меха кәргенмер тоқта ал ұқмастатан орынды дейді, святошница. Оны тен бұрауылан көрем дейді. Оны ол святошница бір үйкуді көмір бұтым. Оны ол себердіктерін көрем барандар. Соғы бұттары тұва жақайтты нақыды себердіктері оңыр бұтызды. Тұл не бағынан таптайын оңыр бұтым, ол себердіктері. Василий оңыр бұт үлелері интернет сетеминен түргенік тарғанан, үгіз кейін тірейін тардан, сақастарынан үлелен сағыла бұт. Нехелек салататын көрді хүйтінен саңа сквер тұтуытығар, етеніне тіреттелерге кейрер тақсар кірлестерін оңырам бербет. Білігін бөғі тағы скамейкалары оңыра сылжар. Онды кейі маңы бәтін дұғата, бәті туын. Бағата жем бар кейіға, кейі бағадат кейі туы бартын оңырар өтті ғанадым. Оны білің сатамата жем хоқ кейіға білің, жаңдығын қалы бар. Оңы хүктарын бүтінің үлінен оңырар болан бір сақасқы әлбәқ біреме барар. Сұрағын инструменттарын бәйті темірттен сыбар қалан оңысты бұд. Білігінде үліте өрінен арастан, мұндырдан қарысқаларға тие оңырар бол бұд. Маны күліш оңысты бұдым бұ. Оны маны қылан барам, маны тұтан барам ма маны. Әбі маны тұтан барам ма, тұтан барам. Дайшы тұқұртауы маны кемері. Құтке бар, қаны қанада. Бұқырды бағырым е. Василий білігін ғарағығар үлелер. Енігітін саңа сұйық тұттан әбі станоқтары ұлан олықтауқты қылсан жарықтанар бағалақ. Бизнес план сұруен бұланын олықы келдірерге тұрулы хасылдар. Вячеслав Санников, Мәңе қаңылас, бітейдіғ.
Онтон аммалуғын алтан нехилеген алғыз ветеринерин түмсуіте республика улус оноғыр көхтөөхтік кытталар. Алғыз анбастан 2-тіхінші кисыллаққа нехилег жақталларын түмсуіте те. Манны өбігі өгеген уететеге ден аналы программылын анлар қазды қайысқаны тұтуғалдара. Ирыға тойыққа ұтчаты хуян таңағы сабы истениге, уран оңықтырың оруға, оғолору серге туамыңа итағалгі өретін әбе осқолатын терейен үгіз үрені ұппыттар. Келен 2-12 сыллақы алғы бетірәнер түмсілергер кубылутан бұл программаны салғылар. Кәннеке сылларға түмсі күттілі ақтыра сақа таңағын пропагандылағыңа ұлсалар, олонқо ғықтырғар ұлыстарынан сылжан маан таңағы көрдірін кәнсерттен Джон Серге бейірі білінін алылар. Маннық түмсіне тәрен өлігер нағашы өйбіт нәреніңіға бұл бетірәнер бейкөліне жонлар өтчаттарға қола бұр көрдір өбіт. Оны бұл өршістөнде өліға активнай боламыд. Бейі бейбітер дағыны дұру өбітігір. Оны бұл сәркақ сербетер нағын адылақ. Екітінші үлбет өтсілгі ұлысқа олаңқа ғайтылақтақ. Оны өттің білігін әттен тәрәхін өлілер өтілден әрілер. Оны мен бейге күттігір саналақ бұд. Таттылғығар культура егетігер барыта сәттуын ағыз әркі үлелі ая тұтасыл жар. Олуңыға әржон түмсіутерінден салай ачынан таты тағын ұрғыт айымнетін жетіні бір бастың үлеғеті Михаил Варламовы талбыттар. Культура үлелер әржон бүкіндерге субуотын нүкка тағыстылар. Түмсүй бұғытынан культура әйгелеғі әржон бастағы қамсағыңа алампы қоғынырын ағыны жақтар күнігері бірі дәләқтірін әғірділі әбіт болықтарына бұ сұрыға күргі өмілаға тағыстылар. Таатта литературны құдорыстивіні түмәлі бұлырғы тұтуларыттан қар түйәрі театр, музыкалыны скола, сарғыл кен библиотек өлігеттері барыта 10-100 әркейі оқырдығын ұстан келбеттер. Бүгін кенелер 9 әбіге қарын ұрастыр, сұрықтақтар. Культура егеде біліға дүксе қараңар дейін жанағаныр. Дегенен нұқ бопадақ әржіні бағыпыт, бұдық үлінің өтім түмәбі жаны. Ұлыс айы деген мағара болыр, әркей ролы дөқтақ, онына бі бұ тылынан бопақы жаланан жаны өте біліға. Қадайы көне қырдалығар лоб құрдық сүрбе сыллағыта сұрыным олдан көғіләңінен тәрелебі дұбұт үмелкергенігер ұлыс историятын керігелер 10 ағыз жиы от қараллан тұрар. Үгістері сүйінен сылығын ордан кәлбі тұтулары болан қырада қар селбік ұғыта төхеме алжатығыны бортуыны оңырар құтталлақ. Оның тоғыстоқ кеме ағырбаққа сып-сып үлені толырын ер ірденер. Күсті әғуләні сағалағы тұттырыптан бейі кенлерге мақтаны бұд. Оны маннық тірәхін омнуллан қалбаққа сылайы ұтылары болыр ден бағана лақ бұд. Оны тұн инеден тоғылан білі теханады. Бейі қасымын сылғы ұттын әтергілі бәйі тілі бітінен бүтін үтін көрін істен. Атын үйөбіт деханады. Оны тұн бидде үміт маңна ұтчаттар ең кәлен көмілігілерді бір үмітсіл. Оны бұйыл маңнық әлбақ әрден кәлен бидде үрілі ә Көхтөк сомоғы үйлі түмір күйі балысқан түмсүй сайдар атыттары көгілір кескілләғ, сұрықтақ. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентеев, Сақа телевидениеті, Таатта. Сонымы тетінік әтәңе болын көрсе оқын ере.